Dijolongi lewatan doa Kristus Yesus na Roma humi akan na mengoro doa namate buat ditapon na hapakaron na halacaon na jamitam hatain adong tok politik inaunena na sone pisang paimot apoy manulite na talabas no haro pamudayon ay na Roma sikinan tatama disipo dan kitosi ada yang mendukung sakit sa tirima alapun nasida pangacari na pagigok pangpinggon nasida kaya nasida pangpinggon nasida siya masih tongani laho kaya kosa tu akta tulindian ada yang moho sa unang Muhammad Tuhan taong manajatin pero tinatama ulaw ni perbarita nawi sahat ula tongani yo anggo sana Urian itu ata di bagasan buah itu ata Yesus Kristus dijolong di paruhuman masai rikot doadong saksi maca rikot doadong sitidangi na jujur na sitong na boy maka josokon na nagdomo tu pangalako ni na berkarai dan boy marpelit-pelit dan boy mardaus ibana dan boy mahaka rak somonido molado saksi palsu na makatitakot na so pinopona boido gabe ibana kona manang na kona bisa asa ikon sitong tigor do kesaksian jalan pagkatahon sabi ikon takas-takas danghoy ragu-ragu di jami tahun dibudari jalan di Paimot si Paulus do si Timoteus jalan pola do di bulan si Paulus si Timoteus songot anak rohana songot anak kona di bagasan hapus yamin asa masih hohot si Timoteus jalan bos maka tidak kon Yesus Kristus jalan bos manusia di Paimot si Paulus si Timoteus tarimot tugas utamana di pergidion iman berberita Daud
Dusaha tu ari parumani dungi di dauma kopar tu angka parulau di tomai dan adongge ampunan isi dan doi beharuan sian iman nanti turun ni Tuhan kamu nak karuan songon akan apa sia narap nanti nolus ni Kristus kita naik korabdo mabaritaho barita nauli tu saluhut harap ima mahide parmolota siya Tuhan dada holat parhalanu na belajar lau mabaritaho barita nauli hatanin kebata akhir tapi ruas niulia sumero kita di jauh dewata sumero kita laposia di mokot dewata lau pasahaton barita nauli hatanin dewata ima marhite para neta siya lupa ima marhite para bayota ima marhite para lao di suge inganan gabe dihilalahan na ko ma gabe dihilalahan na huwaliya ma taringot tu hadirio di dewata ima marbarita nauli ino baliro nakin itu putain jadi tahu hatai ada cak politiki naure dan nasore bisa paina apoi mahite lepas miroha beritakanlah firman siap sedialah baik atau tidak baik waktunya nyatakanlah apa yang salah nanain dohon apostol Paulus mana pengumarage marberita nauli bisa alon dope partikian dilehon dewata unang masoho marberita nauli unang ma alam rohatta manisang unang ma alam rohatta paingoton akka namardosa akka berjahat asa dibawa rohana taapoi nasida asa yulaho akka nanigani jalan dulu nanti dapat jolo di soal pisang tegur tunjukkanlah kesalahan mereka asa dimoto nang salah yang dalam nasinai tunjukkanlah kesalahan mereka asa dimoto nang salah yang HP baru daun naik namanya pintu HP ibana siya jalan di dewata namanya pintu HP ibana siya lomo ni rohan di dewata yakinkanlah bahwa jalan mereka itu salah asa olo menyesali jalan olo malah itu di sana Timotius 5 ayat 20 didoksi Paulus orang yang berbuat dosa haruslah ditegur di depan seluruh jemaat supaya yang lain mencari kasih orang yang berdosa haruslah ditegur di depan jemaat supaya yang lain menjadi takut. Napaluaho dirok pisol, paimon, nasihati, supaya mereka mengetahui jalan baru yang benar. Tugas kita adalah membawa mereka ke jalan yang benar. Tugas kapabuan nasida syadalahoni, tuh hati orang. Ngolu ni apostol Paulus pe. Garis saya kudos atau sewatia di mana baca
Didong pisang, tayo, apoy, marihite, lampas, niroha, marihite lampas, niroha, sa barat. Ito sabat tuhita, paimahon, pagkuwe ni, hakai, niroha, likamay. Ito sabat mga dopi, sikap na, doho, kasin na. Ay, mura jorma.
turi tulian. Kau nak kadongan. Lapar puni dia diputai. Ali angoho. Sadok. Unang magaw Tuhan. Tao managati. Radoti. Natama. Ulau diperbarita lauli. Sahat. Ulau. Tohonan ini. Unang mau Tuhan. Kuasailah dirimu dalam segala hal. Karena sopaku menguasai dirinya, iyo namuna badan dosa. Karena sopaku menguasai dirinya, iyo namuna badan mengulaku acaraku. Ia harap nabaru dan bontoran rohana berpikir mana madok siohon. Nama rohana dan minahit minamin tua andun alai humalaku topu songon na biri-birio madok siohon. Mo songonina dulu pangalahota dan naparuahon balita nauri wehita alai namarharadongan na mahita lao Tuhan duoni. Tetapi Paulus merupakan seorang yang sabar dalam penderitaan yang dialaminya. Sekalipun Paulus mengalami penolakan, mengalami tantangan, sekalipun Paulus menghadapi kesesakan, tetapi dia tetap memberitakan Injil dan sumur ibadah. Tetapi Paulus tidak pernah mengeluh dan Paulus tidak pernah mundur dari imannya. Orang yang memberitakan Injil adalah orang yang telah mempersiapkan diri. Biarpun ada tantangan, biarpun ada penolakan, atau biar ada pun hambatan, teruslah melakukan pemberitakan. Teruslah menyebarkan berita Injil. Kata ni dewata. Omma nasihat si Paulusi. Tu si Timoteus. Saudara kona na dibagasan hapon siawi. Akan terus mempersiapkan diri untuk memberitakan firman Tuhan. Sudeo akan aposea. Sudeo kita dijauh lawan barita laui ala dewatayo na mangaleran ulauni. Garut na posea ikot do parbarita lauri di ngoluna mahite lam rarat barita lauri lam torok mahala na garuni di barita lauri jala barita lauri mabuat haluau ay mahite barita lauri iyo cupang haluau diaka namananihon hakali debata asa garut akala posea asa garut akapan barita lauri totomma macamotong dirina asa unang balagu tubagasa dosa akala poso di debata radema manang ngecek tumana mo hape namasa di waruna ay nunga di pelehon dirina nunga di pelehon morunga tul di bata o tul garut akala poso di debata radema manaon naja iyo walito natin dipugi taon manajati radoti tama ulau di perbarita lauli saha ula tohonani dak saya sudah hala makalorong kita dak saya sudah hala coma solan rohana malaya kita jalakan saya sudah boy harap kapasongan kita dak parmahat kita ini narikot ima uharo kita mangaradoti natama diadopan ni Tuhani namoy masalo akapangisahiyon tuan anak posea namoy masalo akapangisahiyon tuan ka naboso ni dewata masam Una akahata-hata na tabige na hinataw na sila
kita